Sawubona mbukeli wethu esimthanda ukubhubha. Sivukile ke sokwethulela uhlelo okusekuneskhathi uliphupha. Angithi phela wena njalo nje wawuthi mangabulala uthi hey iSABC yazi nje mingasungula uhlelo lwesidlo sasekuseni olusakaza ngesinguni khona ngizokwazi ukuthi kwenzekani ezweni saphile ngizwe nje ngesizulu ulimi lwami engalincelebeleni. Yilona ke lolu hlelo Ekhaya Jikelele. Hayi namhlanje ke kudlala iBafana Bafana neNigeria. Ekhaya ke hayi siqeshile ke ngapha kuyiBafana Bafana. Wabona Nigeria, how many times did I call you now? We're gonna beat you tonight, so you're gonna cry. Igama lami ke nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Ihlangana lemhlophe qwa. Into kalazi ke yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Sibonga kakhulu ke mbukeli ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Sibulele wena Mamtshali nawe mbukeli. Kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo. Namhlanje ke umhla wesixhenxe kweyomdumba. Senjengile ngesiqhelo kalo umbukeli sagaleleka phambi komsobomvu. Apho ke kwizakhiwo zosasazo ukuze kaloku uthi uvuka sibe sikuthe kanga ngendaba zelizwe kunye naphesheya kwamalwandle. Kumanqaku ke esakuphothela wona namhlanje singabulela athi uMzantsi Afrika udinga inkokheli eselula nemibono emitsha ukusombulula ingxaki zelizwe. Oluke luluvo lukaDuduzane Zuma unyane walowo wayengumongameli uMnumzana Jacob Zuma. Ayijonga ide yafika imini bikati xwele nanjengoko kaloku iBafana Bafana izakube ingquzulana nayo iNigeria ngokuhla kwanamhlanje. Utshilo Mamtshali wathi sabakhwitha sizabakhwitha Ronwen yenzo dume ngazo usithwale njengokuthwala relationships zethu. Bukeli masijonge siphala phambili kule yure singena kuyo. Democratic Alliance ithi lumqoko ukhetho luzobanjwa nonyanga ikusho lokhu ngesikhathi iqomisa amavoti izolo. uDuduzane Zuma uthi ingxaki zeli zidinga inkokheli eselula nemibono emitsha. Wifike qathatha imini bikade ilindwe ngamehla bomvu. iBafana Bafana izokugadulisana ke Nigeria kumdlalo wandulelo wamagqibela kaNqoyi weAfcon eIvory Coast ngokuhla kwanamhlanje. Inkokheli ye-DA uJohnson Yezeno uthi unyulo luzayo lubalekile kwikamva loMzantsi Afrika. uSiniyezeno ubalule isicwangciso sombutho we-DA sentsuku ezilikhulu sokuba lo mbutho uvotelwe ngabemi boMzantsi Afrika. Uthi ke phakathi kwemiba abazaxela kuyo kukuyekiswa ukuqeshwa kwamaqela kwanokuphelisa imigaqo-nkqubo ye-ANC. Inkokheli yeqela eliphikisayo uJohn Steenhuisen uveze izimvo eziza kuphunyezwa yi-DA kwintsuku zayo zoqala ezilikhulu. Within the first 100 days of office, the DA will introduce legislation aimed at rescuing our country from the 5 key sources of state collapse. Eyona nto iphambili kukususa umgaqo-nkqubo wokusasazo kwabasebenzi kwicandelo likarhulumente kwaye ubhengeze ukuba awuhambelani nomgaqo-siseko. Inkokheli ye-DA ikwathembise ukuxhobisa amanye amaqela aphikisayo ngokumisela amalungu awo njengosihlalo bezinye iikomiti epalamente. I also want to make it very clear and very unequivocal that the DA will bury the ANC's populist, job-killing socialist policies that come straight out of the left playbook. Ukwatyhole umongameli Cyril Ramaphosa ngokwenza ngathi akaqapheli xa kuthethwa ngorhwaphilizo. The president is allowed to simply turn a blind eye to grand corruption happening in the office across the hall from him in the union buildings. Lenkokheli ikwagxininise ngentsebenziswano phakathi kwamaqela. The DA, the IFP, the Freedom Front Plus, Action SA, Asanko, the UIM and others have been working together for nearly a full year before the election serves to illustrate a crucial point. It shows that in this election we are serious. Njengokuba kusondele unyulo nabantu abaninzi belindele ukuba umongameli abhengeze umhla, iDA iza kuphehlelela umqulu wezithembiso ePitoli ngomhla we-17 kule nyanga.
to fix. Iningizimu Afrika idinga abahola abasha banamasamasha oxazulula ingqinamba eyibhekene nezwe. Lokhu kushiwo uDuduzane Zuma indodana yowabe umengameli wezwe uJacob Zuma uthi uzongenela ukhetho likazwelonke kwazise usanda kusungula iqembu lakhe elibizwa nge-All Game Changers. Because we look different, we dress different, we smell different. Our views are completely different. We're a new age, we're a new wave, we are current, we understand the challenges of today. uDuduzane Zuma uthi ufuna ukubona ushintsho. Le ndodana yaloyo owayengumengameli wakuleli umnumzane uJacob Zuma seyishile ke eqenjini ANC yasungula elayo iqembu lezombusazwe. Lo mholi we-All Game Changers okuyiqembu elisha lezombusazwe uthi bonke ubuholi be-ANC ekufakwa kubo nowayengumengameli wakuleli umnumzane uJacob Zuma kumele bugxekwe ngezinkinga lelizwe elikhungethwe yizo. The ANC, its former leaders, its current leaders have played their role. There's a lot of rejuggling, reshuffling, and we don't have time for that. It's done, tried, tested, and it's clearly failing. That's why we're having these conversations. That's why people are raising their hands. We wish more would, but myself included, to say, this is clearly not working. You're not fooling anybody. Ebuzwa ke ukuthi kungani engazibandakanyanga neqembu elisanda kwethulwa umnumzane uJacob Zuma iqembu umkhonto wesizwe, uZuma uphendule kanje. As old man, but where we're at now, I'm doing my own thing. I'm doing me. He's doing him, and it's all good. There's nothing wrong with that. Angaphezulu kwamakhulu 350 amaqembu ezombusazwe abhalisele ukhetho, kanti zingaphezulu kwezigidi ezingama-27 izakhamuzi zakuleli ezikulungele ukuvota kulolu khetho luzayo. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. I-IEC yongeze i-1.2 million yabantu kumqulu wabavoti kulandela iphulo likazwelonke lobhaliso ngebelaveki lwangoNovemba nyakanye. Kulibeke elinani ke ku-27.4 million yabantu. Ikomishoni yonyulo ibambe inkomfa nonondaba kundlunkulu wayo eCenturion ePitoli. Ikomishoni yonyulo i-IEC ibambe ngazo zozibini kwizigidi zabemibeli abathe bathi bhazalala bayokubhalisela unyulo lukazwelonke lwa-2024 nabo bebeyokuzikroba ukuba bame njani kule mpelaveki idlulileyo. Le komishoni ithi ngabemi abayi-2 million abathe babhalisa, nto leyo ethi xa kuqukwa nobhaliso lukaNovemba lwanyakenye ngabantu abayi-27.4 million abakulungeleyo ukuvota. The 2 registration weekends have given the country a growth of 1.2 million on the voters' roll. Following these 2 registration drives, the voters' roll now stands at 27.4 million. Ikomishoni ithe iphondo laseGauteng lolona linabavoti abaninzi kweli nabaqikelelwa kwi-6.4 million, ilandelwa iKwaZulu-Natal nge-5.7 million yabavoti, ize iMpuma Koloni ibe ku-3.4 million kwindawo yesithathu. uMamabolo uthi liyancomeka inani lolutsha olubonisa umdla lwabhalisela uvoto lolonyaka. Regarding new registrations, 77% are young persons under the age of 29 entering the voters' roll for the first time. New registrations for young persons stands at 352,000. Nanjengoko ziye zaba impumelelo zonke impelaveki zokubhalisela uvoto, i-IEC ithi ngoku imaxhaphetshu ilungiselela imini enkulu yovoto lukazwelonke kunye nolomaphondo. I-IEC ikwabhengeze inxenye yemali ekumele ihlawulwe imibutho yezopolitiko eza kungenela unyulo kunye nabagqatswa abazimeleyo nesele ibhaliwe kumqulu ogunyazisiweyo karhulumente, igazethi ngokwamakhumsha. Izakhamuzi zaseStanderton ngaphansi komasipala elikwa eMpumalanga zinethemba lokuthi kuzolungiswa imigwaqo kule ndawo. Lo mphakathi ubunomhlangano nongqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga enkundleni yezemidlalo isakhile. uChikunga ubehola ithimba ebelilungisa imigwaqo ngaphambi kokuvula umgwaqo R23. Liyaqhuba iphulo lolwakhiwo nolungiso lwendlela yeStanderton. uChikunga iphelelwe kwaligqiza likaSandral uzibandakanye kwinqubo yongcibo lwemingxuma eyaziwa ngokuba ivala zonke
ukwakhokhela umsitho kuvulwa kwendlela R23 eyakhiwe uqala ngo-2016 balamkele abahlali ongenelelo. It was very bad for us as motorists. We have to drive on the side of the road, leaving the tar road, and then we're going to drive on the side just to pass this pothole. Umphathiswa uthi nakubeni umninzi umkela wanjiweyo kodwa uhlahlomali lwendlela isengumngeni kazwelonke. A kilometer of a road is worth not less than 10 million rand, just a kilometer for a central road. So you can imagine we have up to 750,000 kilometer road network in South Africa. The South African National Roads Agents Limited ithi sele izibandakanye nakwamanye amaphulo endlela kulamandla. It is a combination of a few roads that would belong to the municipality and other roads that are being transferred to Sandra. So we are spending around about 100 million. Lokama uhlabela mgama umsebenzi olungiso kwezinye indlela ezinye indawo zedolophu zadinga umsebenzi omandla olungiso nolwakhiwo. Lenyukile ixabiso lamafutha ukusukela ezinzulwini zobusuku baphezolo. Isebe lezimbiwa namandla liqinisekisile ukuba ipetrol yenyuka nge-75 cents ilita. Ixabisoledizili lenyuka phakathi kwe-70 cents ne-75 cents ilita. Ngelixa ke iparafini yona inyuka nge-71 cents ilita. Ingqele eqhaqhazelisa amazinyo kulizwe laseMelika ichazwe njengenye yezinto ezingunobangela wokunyuka kwamaxabiso amafutha kweli. Isebe lezimbiwa lithi oku kube nefuthe elibi ekuveliseni imveliso. Isebe likwakhupha uluhlu lwamaxabiso amatsha nyanga nenyanga. Lamaxabiso achatshazelwa yimibandela eyohlukeneyo yaphesheya kunye neyalapha ekhaya ngokuba uMzantsi Afrika ufumana ioli ekrwada ngamaxabiso aphesheya ingengawo awalapha ekhaya. The reasons for these increases are the higher oil prices because of attacks on the oil cargoes in the Red Sea and the cold weather that affected oil production in the USA during the period under review. The rand weakened against the US dollar during the same period. Ingcali zemalike zithi ipolitiki zehlabathi zingangunobangela wokunyuka kwamaxabiso amafutha kwaye iyaxhalabisa kanobom lemeko. The geopolitics side of it, I think we actually at relatively similar-ish levels to when things started unfolding last year. So it's definitely a factor, but I think the things that you'd maybe look at are playing a bit more of a role now and kind of pushing oil to where it's at the moment is the fact that there's concerns around global growth. Nangona kusenyuka amaxabiso amafutha, izinga lokwehla kwemali lisaza kuqhokeka kwezinyanga zizayo. Enkosi kakhulu ngokuhlela nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Bangaphaya kwamakhulu asibhozo oogqirha bathe bagqiba izifundo zabo kunye noqeqesho lomsebenzi kwaye ke bazibhaqesele bevaleleke emakhaya ngenxa yongabikho komsebenzi. Oku ke kudizwe ngumbutho omele abasebenzi bezempilo kweli isama kunye ke nemanyano yabasebenzi bezempilo kweli lizwe isamatu. Yomibini ke le mibutho ikhalezela ukuba isebe lezempilo liyasilela ukumelana nemicelimngeni elijongene nayo licandelo. Setha nje isinxibelelano sihlalo we-South African Medical Association uGqirha Mvuyisi Mzukwa uzasicasela banzi ke ngale miba. Kanti ke mbukeli besimeme apha enkqubeni uGqirha Sibongiseni Dlomo ongusekela mphathiswa wezempilo nongakhange ke abe kanti uyaphumelela ukuzomela ke isebe lakhe. Ngoku ke masamkele uGqirha Mvuyisi Mzukwa wakwasama. Gqirha Mvuyisi masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngokuba wenze idinga nathi namhlanje. Yabulisa kuwe msasazi, nibulise nababukeli bekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu uGqirha. Gqirha umphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phahla uthi esona sizathu esibangela ukuba oogqirha abagqibe izifundo zabo bangaqeshwa kunqongophala kwemali. Ningaphendula nithini koko? Msasazi, inyaniso into ba oogqirha isebe lezempilo imali alinayo kakuhle kodwa sikhalela ukuthi sithi asivumelani ncam nabo ngenxa yento ba kudala besazi bakukhona oogqirha abaqeqeshwayo abazophuma ema-university bazongena kwezempilo. Abagqirha ke sithetha ngabo sebegqibe ntsho i-internship benza ne-community service. Abagqirha ngobahleli emakhaya oogqirha abaqeqeshwe oCuba kwamanye amazwe nabaqeqeshwe lapha eMzantsi Afrika inqaba yabo
uninzi lwabo ngabantu abaqeshwe apha eMzantsi Afrika. Inkosi kakhulu. Umphathiswa uJoe Phaahla ukwadize ukuba isamatu ngoJanuwari kulonyaka idize ukuba kukho oogqirha abangaphangeliyo abangaphaya kwama800. Kodwa ke bona bafumanise ukuba abangama600 kwaboogqirha basandula ukugqiba uqeqesho lwabo kwizibhedlele zikawonke-wonke. Ngokolwazi lweni gqirha, ingaba lithini inani loogqirha abangaphangeliyo? Msasazi kunzima nje ngokusho inani logqirha abangaphangeliyo kodwa baninzi ngoba isama ngakuthi sinabantu abayi343 ababhalise kuthi babhalisa kwindawo ezohlukeneyo so inani labo alide lichaneke ncam kodwa baninzi ogqirha abalungela ukuyophangela abangase bathathwe ngamanye amazwe abahlele emakhaya. Isebe lezempilo gqirha lityhole oogqirha abasandula ukugqiba uqeqesho ngongafuni ukufaka izicelo zemisebenzi kwizibhedlele zasemaphandleni. Ungathi mhlawumbe loo nto inyani? Msasazi ayiyonyani leyo msasazi. Okokuqala abagqirha abalelwa phaa ko800 uninzi lwabo lusuka emakhaya bayazi imeko yasemakhaya. In fact, akekho ugqirha ongancamela ukuhlala ekhaya kunoba ayophangela. So ayikho lentethwa lisebe lezempilo. Lento abathetha ngayo msasazi into ebisenziwa ngogqirha abasanda ukuphuma esikolweni abenza i-internship okanye abenza i-community service. Kodwa abagqirha vele basuka khona kwezibhedlela zasemakhaya. Ayikho into ebothusayo. So babo msasazi abangena ziposts pha emakhaya ayinto bogqirha bafuna ukuya khona. Nicinga ukuba sesiphi esona sizathu siphambile songaphangeli kogqirha njengokusisho into yobana izityholo zokuba bajongela phantsi izibhedlele ezisemaphandleni ayonyani, inoba mhlambe sesiphi esona sizathu apho sibona kogqirha nokufadalala kwamaziko ezempilo kweli lizwe? Msasazi into endingayitsho ephambili yoba urhulumente uyahluleka ukucwangcisa msasazi. Abakwazi ukuplana kakuhle ngoba uyofumanisa uba unational government akwazi ukuplana kakuhle no provincial government. Abantu msasazi bathumela oogqirha uba kuyoqeqeshwa oogqirha ngaphandle xa bebuya abagqirha abakwazi uba bazobabeka phi. Basebenzisa i-taxpayers money basebenzisa imali ye-tax uba bathumele oogqirha kooCuba bayoqeqeshwa. Xa sebebuyile abagqirha basicela uba imali abanayo abazi uba bazobenzana abogqirha. So loo nto ithetha uba abakwazi kuplana. Okwesibini msasazi yile mali engekhoyo nengasetyenziswa ngendlela xa ithe yakhona esebeni. Uyakhumbula ukuthi abantu kaloku ngaba bebethenga ooskinny jean kwezibhedlele zikarhulumente. Ingxaki enkulu bubunkokheli nokuphathwa kwezibhedlela ongahambi kakuhle. Izibhedlele sethu yazi ukuthi zisemekweni ezingekho kakuhle. And sicinga uba urhulumente njengoba ethi ulungiselela into ayibiza nge-NHI besicinga uba kaloku uzolungisela le program ngoba aqeshe oogqirha abaninzi. Awukwazi uba usiya kwi-NHI uhambe ungenagqirha kushokoxeke ezibhedlele oogqirha behleli emakhaya kodwa uhamba usithi uzo-implement NHI imali usithi uxelela iSouth Africa into yoba imali awunayo. So yiloo nto esibhekene nayo ke msasazi yoba sinengxaki ye-leadership and governance, sinengxaki ye-poor planning, sinengxaki yemali esetyenziswa bugwenxa, sinengxaki yorhulumente onga-prioritize ezempilo eSouth Africa. Because umuntu angazibuza kaloku into yokubana kwezi crisis, central leadership crisis, ingxaki yemali nako konke okuthe wakubalula, sine-health crisis. So uba ngaba mhlawumbe ezi zombini azikwazi usebenza, into ethi ne-health crisis izawuqhubeka ingumngeni kuMzantsi Afrika. Phakathi kule mingeni otibona ngathi mhlawumbe ingumqobo, ungathi mhlawumbe gqirha sesiphi isombululo sexeshana nine nisiphakamisayo ukuze nithintele le meko ingadali umonakalo omkhulu kwaye sesiphi isombululo esiza kuba ngundoqo? Msasazi into esiyitshoyo urhulumente okokuqala sithi
isebe lemali i-finance, i-Department of Finance or i-Treasury makayenzeka lokhu lento ekuthiwa i-bail out amane yenza ko-SAA abangasincedi kwanganto. Nansi i-Department of Health isengxakini ngoku idinga ogqirha kuneemfuno ezininzi efuneke zincediswe ngayo i-department. Mabenze le bail out abamane beyenza xa bencedisa ezinye i-state owned entities. So sikhalela into yoba ke bangenelele apha ngoba lo umsasazi xa sibheka isebe lezempilo asibheki njengokuthi inkcitho mali, sibheka njenge-investment ngoba abantu xa kuphila isizwe msasazi siyazi ba noqoqosho luyanyuka. So awukwazi ukuthi ucimba nje i-expenditure kuphela uqasha ogqirha nabasebenzi bezempilo. Okwesibini msasazi sithi makulungiselelwe kaloku i-NHI le babhongoza ngayo uba iyeza, mabayilungiselele kaloku bangaqhathi abantu bebaqhathiswa uba bafuna babavotele. Mabalungise babakhe izibhedlele emakhaya. Xa u-introduce i-NHI abantu basemakhaya bengenazibhedlele bazoxhamla kanjani kule NHI. Okwesibili msasazi makujonge indlela ekusebenza ngayo isebe lezempilo. Ungabi ne-middle managers nje ezigijima ii-meetings ongazi uba zenzani, zidrive imoto zikarhulumente awazi noba benza ntoni, ii-meetings ezingapheliyo, abantu abangasebenzi abangaboni ii-patients. So yiloo nto siyitshoyo msasazi into yoba okwangoku sicela ke u-Treasury makafake imali njengoba ihlalo ifaka ko-SAA makayifake wa-health ke ngoku. Ogqirha Joe Phahla uye wongeze sisho into yobana unethemba lokuba ogqirha bazawunkqonkqoza bafuna imisebenzi kwi-private sectors rather than kuthiwa bayaphesheya kwamalwandle. Ingaba mhlambe phakathi kwezicwangciso zesebe lezempilo singabona the possibility abo mhlambe bevula amathuba in the private sector? Lihlazo lento itsho ngumphathiswa wezempilo yoba ogqirha mabonokha kwi-private sector. Sive ngabo msasazi into yoba i-public sector iseva abantu i-85% yepopulation apha eSouth Africa. Le private sector athi makuyiwe kuyo bathi bona iseva ngabantu abayi-15%. So ndixelele ukuba kutheni urhulumente ezogxotha oogqirha abathumele kwi-private sector, yet xa besenza useless political statements bama phaya bathi i-private sector inemali eninzi, inabantu abaninzi, inoogqirha abaninzi, bonke oogqirha babaleka lo private sector, yet xa benikwe ithuba loba baqeshe oogqirha abayenzi loo nto. Instead bathi mabaye kwi-private sector. I-private sector awuvele uvuke nje, ayifani ne-tech shop ovele uvuke nje umise i-tech shop. Kufanele ube nemali yokuqala kwi-private sector and it takes about 4 to 8 years uba ne-practice ematured. So abagqirha abanamali baphuma bengenamali. So indlela elula engasiyenzeke esingathandi bayenzeke into yoba abagqirha bazovele baye kwamanye amazwe. Le nto ke sizama ukuyi-avoida sililizwe loMzantsi Afrika. Kubhlungu kakhulu because uba ngaba mhlambe uzawujonga izibhedlele ezikarhulumente they are understaffed yet ogqirha abaqashwa. Xa nijonga gqirha kwamanye amazwe ingaba mhlawumbe wona asisombulula njani ingxaki ezilolu hlobo kwicandelo lezempilo njengokutshilo into yobana apha eMzantsi Afrika kuyaphawuleka into yokubana there seems to be i-leadership crisis senditsho kwiinto ezifana nezi ezawuchaphazela impilo zabantu. Ingaba mhlawumbe kwamanye amazwe xa nithi niyajonga bafikelela njani kwisisombululo? Msasazi amanye amazwe akayiboni i-healthcare kuyinto kuyi-expenditure, bayibona kuyi-investment. Amazwe anjengoCanada namanye amazwe afuna even oogqirha baseMzantsi Afrika into yoba mabaye bayoseva i-communities zabo ngesizathu soba bayazi ba healthy communities zizozisa ile nto healthy economy. So ileyo nto ke siyitsho nase-South Africa esiyibona yenzeka kwamanye into esibini msasazi iindawo zokuphangela ziyalungiswa kakuhle, ii-machines zakhona zisebenza kakuhle. There's good leadership and governance kwezo ndawo. Le nto singenayo leyo, khumbula uba le nto yareyizwa ngu-ombudsman lo Professor William Makgoba SA-ombuds. Wasixelela into yoba ingxaki enkulu kwa-health i-leadership and governance, akukho bunkokheli nokulawulwa kwezibhedlele
ubunkokheli ke sesiqala ubona nakuzwelonke into yoba ingathi ikhona ingxaki enkulu yobunkokheli esinayo xa ungeva abantu besithi oogqirha ekufanele baseve i-public sector kuthiwe mabahambe baye kwi-private sector. Yinto enjani leyo msasazi? Kuthathwa imali kuthathwa i-resources ze-state kuthiwe maziye kwi-private sector. Senza ntoni? Ithini into yethu? Are we forward thinking ekwenzeni kwezinto zethu? Ngumbuzo ngenene omileyo lowo ongagunqiyo ebesinethemba lokuba mhlawumbe ukuba ugqirha ebesimemile osuka kwisebe lezempilo ebekhona ebeza kuphendula. Sibambe ngazibini gqirha Mzukwa ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana neziphakamiso zenu zizawuzama into yokubana zisombululo lengxaki imileyo. Enkosi kakhulu benosuku olumnandi. Nawe futhi msasazi enkosi. Enkosi kakhulu. Right, bukeli wekhaya Jikelele lo beseda naye bingugqirha Mvuyisi Mzukwa ngusihlalo ke we-South African Medical Association. Nothe wasicacisela banzi ngengxaki zokungaqeshwa kogqirha kweli lizwe. Masiphinde ke mbukeli sikhumbuze ukuba besimeme nesebe lezempilo kodwa ke alikwazanga ukuba inxalenye yale ngxoxo. Masithi qhubeke mbukeli sibhatala amatyala qiniseka awugunqi ubukele inkqubo yakho oyithanda kunene. Igama lenkqubo Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Kanti ke njengamanje ke sibheke kwezemidlalo, umqeqeshi wabafana Hugo Brosh uyavuma ukuthi ezakhe ziya emidlalweni owandulelwe wamanqamu emqhudelaneni weAfcon neNigeria nje alukho koltheni olibhekwe kwezakhe. Lezi imbangi ezinkulu ebholeni zizobe igadulisana ihlandla lesibili emqhudelaneni weAfcon. Kanti ke iSuper Eagles ibheke phela ukuthi inqobeke lesisicoco ihlandla lesine. Ngakho olunye uhlangothi bafana yona izobe idlala ihlandla lesine kowandulela ke owamanqamu kusukela ngonyaka u1992. INigeria iyakumdlalwa ngoyinelunda kodwa nabafana basekhaya bawuthobanga umxakatho. Lamaqela omabini azingomba izifuba kodonga oluluqilima kwimidlalo yokuqala. Nigeria will be the favorite to win that game, but as you know in football it's not always the favorite to win. Kuyathandabuzeka ukuba umdlali wonyaka eAfrika uVictor Osimhen uza kudlala emva kokuxuxuzelelwa sisisu kwaye wayefumene nomonzakalo kumdlalo weNigeria neAngola. It's going to be tough, but we've been facing similar players throughout the tournament and I think our defense has been rock solid. Lamazwe azingqwayi kwilizwekazi iAfrika kwaye aza kuphinda ava namandla kokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi ngomhla wesithathu kweyeSilimela. Amasabe kwelangeni umphokoqo unexhala. Mbukeli ke khumbula ke ukuthi ke lo mdlalo webafana uzobe ke usakazwa bukhoma ku SABC Sports. Uma ngabe mbukeli uzobe usemsebenzini noma ungekho endlini futhi khona phela nenkinga ye load shedding vele cisha ugesi vele wena wenza sure ukuthi umakhala ekhukhwini wakho uchajiwe ngaleso sikhathi udownload iSABC Plus app uzokwazi ukuthi ke ubuke lo mdlalo. Iqela laseNdiya labaneminyaka engaphansi kwe-19 leqakamba ligcinile indawo yalo kumdlalo wamagqibela kankqoyi wendebe yehlabathi yeqakamba yamadoda e-ICC. Intshatsheli ezikhuselayo zoyisa uMzantsi Afrika ngothinta babini kumdlalo owandulelo wamagqibela kankqoyi eWillow Park eBenoni. Ongqondo empumelelweni yamabhokobhoko kule minyaka embalwa edlule uRasi Erasmus useqinisekisiwe ukuthi uzoba umqeqeshi wamabhokobhoko kuze kiwe kwendebe yomhlaba elandelayo eAustralia ngo-2027. Koshiya njengomqondisi webhola lombhoxo kuleli ukuze phela angeneke ezicasweni zikaJacques Nienaber eseqeqesha eIreland. Uzosebenzisana ke noTony Brown owabe eyifly half odabuka eNew Zealand. Yena ke ozobe umqeqeshi wethimba labadlali abahlaselayo. Kanti ke uJerry Flannery owabe yihooker yeIreland yena uzocija abadlali abayibamba emuva. Phakathi ke kwabanye abaqeqeshi abazoba amaphini khona kubo uMzwandile Stick, uDion Davis, uDan Human kanye noAndy Edwards. Mbukelo kwamanje kasiqu 8 lo siyabuya ke emva komzuzwana.
Siphinde ke sikwamukele umbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ke ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Hayi namhlanje ulwamanqamu. Akuthusi kulwamanqamu namhlanje. Ibafana mbukeli ke iyadlala izobe igadulisana neNigeria. Namhlanje uyabona ke lapha 7 February 6:30. Izobe ke sekuqala ke sekukhulunywa sekuanalyze sekwenziwani ke mazisi nje ke 7 o'clock ziyaduma phakathi kwa Nigeria ne South Africa. Khumbula ke mbolo ukuthi lo mdlalo phela uyakwazi ukuthi ubuke lapha ku SABC Sports njengoba bese ngishilo ngaphambilini imbukeni ngoba abanye bebekhala kakhulu ngibone lapha ku social media bekhala ngokuthi hawu Nkosi yami thina singenagesi ke kuvele khamba ugesi ngesikwazi ukuyibona ibafana vete nje uyiqedele inkinga mbukeli udownload iSABC app efonini yakho ebese uchacha nje ifoni wenza show tikshale sasikhathi igcwele hawo emva kalokho kodwa noma kuthi nyampu ibani wena uvela ungene efonini ucofe uyibukele kahle ke umdlalo weSouth Africa neNigeria kuze ke ungeke uzeke uphuthelwe. Yes, ungalandela ke mbukeli ne-website ethi sabcsport.com. Kuyabe kusindwe ngobethole amaqhala phezulu kananjalo namathembo. Bathi ngamangesi it's do or die. Sabibambe menenqaku ke nayo iNigeria. Ukhumbule mbukeli kaloko into kubana iSouth Africa zange yabe kanti idefeata iNigeria kwi-history ye-AFCON. Hey abafana siyathemba mani icamagu libe kunye nabo. Kodwa ke njengoko uHugo Bruce eshilo into bana now that bafike kwelinqanaba lobomi sele bezibonakalisile into yokubana bayakwazi into bana bayenze lento noba kwenzeka ntoni kodwa hayi abafana bayiphumelele lentshinga babuye nayo apha eMzantsi Afrika. Kodwa ke singalibali wena emamtshali xa sijonga imbali ke ngoku yalamaqela amabini sijonga kanti kusele amani kusele iDR Congo kusele uMzantsi Afrika kusele iVory Coast kusele intoni kanene leyesine dlala makho Ivory Coast leyesine iDRC Congo sentsho xa sijonga kwala maqela iNigeria neIvory Coast kuthiwa zezona xa sijonga ihistory ezomeleleyo because iNigeria yona yanqoba iAFCON izihlandlo ezintathu. Yeah, kodwa iIvory Coast into engiqaphelile ke ngale AFCON yalonyaka ke yonke imidlalo yabo bawina sakuminciwe bawina ngo last minute bawina kungalindeli sisebezowina so asazi ukuthi going forward noma makiwa phambili ke bazobanjani angiboni sengaze sitatazele out nasasha iMorocco mfethu sayishaya kodwa ke kwazi ukujonga imbali yalamaqela umuntu ozoqhubelisana naye ukujonga ukuthi washo uMax Maponyane washo wathi yabona into kufuneke ibafana bayenze ukuthi babuke bathathe wonke umdlalo njengomdlalo yawo uEdward Motwale futhi axoxisana naye washo wathi yabona ke lo mdlalo ophakathi kwebafana Nigeria thina njengama South Africans kufuneke sithathe ngathi yiyo kwifinal yethu naba abafana mabeyodlala lapha kufuneke badlale ngaleyo attitude ukuthi uyabona ke it's do or die ngempela yeah good do or die and I mean looking at history ngendlela abaqale ngayo ibingathembisi kodwa hayi man bathe kwimidlalo elandelayo bathi keep the momentum and I mean owona mdlalo enqonda into bana wasibambisa amaqhala xa bedlala neCape Verde because apho sasimincile singazi into bana izothini but bazibonakalisa into bana bayayifuna lentshinga ngendlela abadlale ngayo and I mean abadlali man bazimisele basebenzisana ngoku like ukhona la nsebenziswano hence no Hugo Bruce umqeqeshe besisho into bana eyona nto ayikhuthazayo lubumbano lwamaqela. Siyathemba ke into yokubana ngokuhlwa kwanamhlanje bazowenza ezibukwayo singayiphinda lento singumzantsi Afrika you know sometimes funeka uzikhumbuze xa ubona into bana uhlangene noChaba ubanje ngubani na singumzantsi Afrika singayiphinda leni intshinga masiqhubeke mbukeli sibhatale amatyala. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Ingonyama yesizwe samaZulu Misuzulu kaZwelithini usephakamise ukuthi ibhodi leNgonyama Trust lizimele lisuswe ngaphansi komnyango wezolimo uguqulwa komhlaba kanye nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya. Lokhu ke mbukeli kushiwo nguNdunankulu omusha kaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi. Engabe ngempela kanti yini iqhaza leNdlunkulu kaZulu kanye namakhosi ngeNgonyama Trust? Yini le elokhu iqubula umsindo ngalesi sikhwama? Ukuthola kabanzi ngalokho sixhumana nokhulumela iNdlunkulu kaZulu umntwana uAfrika Zulu. Mngunomnyama asikubingele sikwamukele ohlelweni ekhaya jikelele. Sibingelela hlabangani. Sibingelela abalaleli ekhaya. Mntwana ake nje uqale mhlambe wenabele umbukelo sekhaya. Yini Ngonyama Trust kanti futhi ke imqoka ngani?
Ingwema Trust isikhwama somhlaba, inhlanganisela yesikhwama somhlaba, isihlanganisa wonke amakhosi akwaZulu noma akhonze ezweni lakwaZulu. Lezi khwama zimanejwa ibhodi elaziwa kuthiwa Ingonyama Trust Board. Ingonyama-ke iyi-sole trustee where he gets a share of 5% for wonke ama-administration fees or activities awenzela i-trust. Njengoba sazi ukuthi inkosi ayikwazi ukuthi iyimele kwi-trust, so inebantu abayimele okuyisethenjwa sayo inomini emfakayo. Njengamanje kwagcina inomini efakwe Ingonyama kwi-trust kuyinkosi uMzimela, okuyiyona-ke emele Ingonyama kulesisigungu esiyinhlanganisela noma ongathi istokfela somhlaba sabantu bakwaZulu. Kodwa wonke amakhosi a-owner cishe i-percentage engango-75 nangaphosisi or 70, bese inkosi ithatha u-5%, the rest thathwe i-trustee for ama-operations alo, ukukhokhela izisebenzi nokuphela nje ukuthi i-daily running cost ye-trust. Kungathini ke ukuphawula kwakho njengoba Ingonyama isiphakamise ukuthi sisuswe lesi sikhwama singabe salawulwa uhulumeni? Ukuphawula kwami ku-limited kakhulu manje, especially ngoba usekhona uNdunankulu and futhi uyena owe-announce lesi simemezelo, memezele lokho. Ngicabanga ukuthi ngamele introduction noNdunankulu ayichaze in detail ukuthi mayelana nani and iyaphi, because bengakaze ngithole ithuba lokuthi sichase indaba ye-trust at that level nenkosi Ingonyama. Engabe ke mntwana wasonkweni ukulawulwa kwesikhwama Ingonyama Trust silawulwa nguhulumeni, lokho kungabonakala njengento mhlawumbe ekubukela phansi yini ke noma ebukela phansi abaholi bezomdabu? Ngiyacabanga ukuthi from time to time uma kunomsebenzi ukubambisene nokubona onjengalona njenge-trust, ama-institutions angafani, is bound ukuthi now and then bedingakala ukuthi mhlawumbe both sides bahlale phansi bereviewe ukuthi indlela isahamba ngakho yini, ngoba umhulumeni nomgomo wakhe nesilo naso sinendlela yaso sifisa ukwenza ngayo izinto. Ngicabanga ukuthi it's a matter of ukuthi ekugcineni kutholakala i-common ground on all sides ukuze sikwazi ukuthi ngoba I'm sure they all have the best interest uhulumeni Ngonyama ukuthi izwe lakwaZulu libe well administered and libe izwe eqedwa i-poverty kulona, njengoba wawumuzwa Ngonyama ikhala no-poverty eningi abantu bakwaZulu ukuthi ifisa ukuthi kube noshintsho. Ngicabanga ukuthi as a young king he has these challenges ukuthi mhlawumbe kunama-changes afisa ukuthi awenze inguquko which maybe he feels firm about ukuthi in a long term they will be good for the Zulu nation. Kodwa ngoba ngishilo ukuthi the right person obonakala ngathi uphethe i-program yeNgonyama Trust is our new prime minister, ukuthi nithole ithuba naye athi ukuyi-unpack ukuthi yini kahle kahle lokhu uprime minister angekho happy ngakho afisa ukuthi ulungiseke going forward. Ndaba zethu mhlawumbe uma ngabe Ingonyama isiphakamisa lokho ukuthi Ingonyama Trust iphume ngaphansi kahulumeni, ngabe lokho umqondo omusha mhlawumbe oqhamuka naye njengenkosi yethu entsha, noma mhlawumbe umqondo owawuvela ukhona lwalithini uvo lukaMdlokombane yena melana nodaba lweNgonyama Trust? Mthandi, ngicabanga ukuthi inkosi nenkosi izoba nezinto zayo efisa ukuthi ize nazo iy'nhlelo zoguquko. uMdlokombane remember yena wayeyinkosi ezokwakha nje i-foundation yalolu hambo. Now kuyadingakala inkosi ezophakamisa iy'tini, uyabona, ngoba uzodingakala enye futhi izohlanganisa indlu ukuthi ibe ne-roofing. Akukazi kungabi nakho umsindo lento yeNgonyama Trust ngoba iyi-stokfela nawuyibuka somhlaba esihlanganisela ama-families amaningi. Akukazi kuhlalwe phansi mhlawumbe kuyiwa kwinto ekuthiwa i-strategic session lapho kuzokwazi ukuthi khona udivise kahle ama-formidable ways and strategies
ukuthi kufanele kwenzakaleni kufanele kushone yiphi sithini strategies sikaZulu somhlaba ofisa uZulu kwenzakaleni ngomhlaba so ngiyacabanga ukuthi with time uma zonke lezi zinto zenzeka ngoba ngibona ngazuthi the prime minister omusha is very passionate about indaba zengoyama-trust activities ngathi uzoba ne-opportunity ukuthi athi drive this outstanding task ukuthi kuhlanganiswe i-strategic session ukuze sikwazi ukuthi sithole kahle ukuthi kuyiwaphi ngoba umdlokombane he didn't have mass possession i-trust yafikela kuyena kwayena wayengayazi kahle and even the current king is still trying to make sense of the trust ukuthi how can he make it really work how can he own it yini contribution angayenza kuyona ngathi it will take time ukuthi lokho kwenzeka ngoba le trust operator ngendlela yokuthi ikumele nohulumeni ngoba i-trust ifakwe yaba i-act okusho ukuthi it's not just an entity nje i-act yomhlaba okulawula umhlaba wabantu bakwaZulu that is why ihambe idinge uhulumeni along the way ngoba khona uminister nje uthokodidisa enterem Mntwana sibonile ke ukhipha istatement emelana nezokuxhumana endlunkulu sicela nje ukunika ithuba mhlawumbe ngokudideka okukhona okungakhona ke endlunkulu kaZulu akukudideka okutheni I had to clarify few issues njengokuthi the prime minister had made a statement in his first encounter in his capacity as a prime minister of this nation has made a claim ukuthi yonke communication isizobheka again. I just wanting to put things on the record ukuthi it is not so. I'm still the head of communication. However, the prime minister can be head of communication, can be office, but that's his office. And we welcome this appointment this year. And His Majesty has asked me to Sibambisane no new prime minister because this was a personal appointment by His Majesty. Just like he appointed me some time back, it's also another appointment that he appointed the prime minister, filling up a long-standing vacuum. So it was a matter of making sure which one but there was a lot of confusion in Paratin about how sizoswa uyabona indaba ye communication yonke sithathwa undunankulu ngabe uqinisekisa nje lokho ukuthi cha undunankulu zikhona izinto zakhe ze-communication azoqhubeka nazo azenze and he will make ama-rulings kwi-communication i-office lakhe as a prime minister. But as far as I'm concerned, I'm still the head of e-communication in Gonyama. I'm still the head of e-communication in Zulu family, as we know it in the Zulu nation. Sibonga kakhulu kaMntwana Sonkweni ngesikhathi sakho namhlanje. Msakazi siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ningaphela amandla ukuthi niqhubeke njalo nje nibrief isizwe ngakho konke okwenzakalayo ukuthi bekwazi ukuthi bengasaleli ngebomba. uNkulunkulu anibusise siyabonga. Amen siyabonga nathi. Lo ke mbukeli bekuMntwana Sonkweni ke okhulumela indlunkulu kaZulu kanjalo ngonyama uMisuzulu kaZulu. Besixoxa naye nje ngesinqumo sengonyama yesizwe samaZulu sokuthi isikhwama ingonyama trust singabe saphathwa uhulumeni kunalokho sizimele. Umntwana weAfrika ke sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakhe.